Bambao ya Dju, ili ridje riwonese heli yaho mwenshi wahatru harumwa Bambao ya Dju riyo. Ise ngarienshio ha mabaki ya mane, heli rienshio harumwa Bambao ya Dju ngasina midji mine ikao idungana ha mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Ngasina omdji wa Mavinguni, hwendelea omdji wa Unkazi, hwendelea Dzahani la Tsidje, udja Mvuni ya Bambao. Halafu harumwa emidji yoyo mine rihantsi wakala wahatru worendesa nde imamu wahatru, yopvarwa le prezida Shema. Ngasina wa pvili mwahe ikao nde urongoa pvanu yopvarwa Omar Mohamed Mwandjie yopvarwa Hamlarinyo. Ngasina wa raru ikao nge pvanu yopvarwa Ahmed Yusuf, sekreteri wahatru. Ngasina ewane ikao nde ulo pvanu yopvarwa mbaba Zaratu Djuma Ahmed Hassani, ikao wo SG radunga naye. Ngasina emaraisi wahe midji iyo. Emidji iyo ikantsi ha maraisi mane. Wao ndo wandru ikao wobalia hena taratibu zilo harumwa emidji iyo, warereye ikao si selili ndo mbaba mdzadze, emiza wagonga, suwabalia, ridja rizihukumu hunu, rizendesa namna ihe ikao ndo wadjo uyenshi. Ngasina raisi wa mwando wa omdji wa mwando ikao ndo ulo pvanu, yopvarwa Djibasko, solo upande wa mwando unu. Ngasina mwananyasi ikao yadunga ulo pvanu, prezida wa omdji wa Unkazi, so upande wa pvanu yopvarwa Djimo. Ngasina raisi ikao nde wa raru ulo pvanu, yapvo harumwa le djidji la Mavinguni, suwe upvarwa Kamali, upande wa pvanu unu. Ngasina raisi Modzahani ikao hapvua, ewa pvili mwahe, ikao yopvarwa Meso Omar, so inge pvanu. Yo nde heli ikao ngarienshio ho mdji ikao, emidji mine yahe Bambao ya Dju, yakantsi, ngaridjo mpare mwananyasi prezida, nge udjo kana le kalima la. Barakatu. Yandani ngaridjo trende rishukuri haku, haku, haku. Ma journaliste mlo pvanu hanyu ntsi pia kamna shinda ndo mvumbuliani ha mdzima, ha mdzima pvanu. Iza nkado pvili tsena rishukuriye usukani wa masiwa, ukao ndo wandru watrendea ze ndrongoo zinu hata hatsongeza pvapvo mwa uselili harumwa mabavu. Djo washukuri haku. Iza raru, ngaridjo shukuru wananyasi wa Mwali ba mde paro mbapvani yetu tsohudja. Na uwadja, iyo nde syndicat régional yahe she isiwa sha Mwali. Eza nne nukaya, haubuwe matangazo yahatru, nuka usiku wa leo, unu usiku ukao rufanya muhimu. Haukaya, mongoni mwa kaya, emasharti sisi rilo nayo pvanu. Nuka leo tsi handani ma journaliste waparo pvanu, harumwa uyo uyo. Nando usiku wa leo waparo, usiku raka unogire, selili yahe Bambao ya Dju, sha pvanu. Apvo ika wadja pvanu, yapvo watsi mastaajabu, wakazi nupiro wazidjuwao. Sha amma, hama nde namna ze ndrongoo zahambwa pvanu, ne mze wahatru vice-président ukao ndo ulo pvanu yakaurongoa, ngasina biro yambwao selili yahe Bambao ya Dju. Djoka waradji namna ukao wandru washinde waelewe ze habari zinu ndro, ya ukaya emana rafanye namna iyo, ya ukaya ngasina selili ya Bambao ya Dju, rilo na midji mine, randzi 2017 hata djo unda pvala tsuparo vurana, inda pvo rakubalia ya ukaya, ngarikontsi pvake midji djengwe, harumwa le bavu lahatru, haina mndru yakale mna kanga wahahe, ya mtremba pvahanu, ya mwentsi, ili ritsivurane. Haukaya, relewa ya ukaya, haina mbapvi hanu pvokao ngapvo mapesa, pvoka pvala wa fitina, ka pvala wa mashaka. Enge karidjaka uyenshi namna inu, karidjaka redi hata na ruwasilo pvanu. Hau wandru kamdjadjona kanda wala wao randzo mwa ula hata leo, sha mtsodjamba leo nda wala, leo nda wala, leo nda wala. Epvenge hama nde livisi ya zama pvanu, ikapva présentewa. Maprezida wane harumwa emidji, wa wandru pvokao rikubaliana kiselili ya ukaya, nge ladhimu haina mahala, rihentsi dhwamana wa mdji. Nge ladhimu yo rikubaliana ukaya haina djumwa, emidji inu emine, yo ndo mfumo à la semaine, wadokana undjilo lahao mahususu, wambe zapvira ndo harumwa mfumo, ne zapvira nayi. Yo nde mana pvokao rikubali ukaya haina wandru pvokao ngwadjo shindiha, harumwa mdji mdzima yapvo, wapvehe mashitaka harumwa eselili yo pvo dju. Eka ze ndrongoo zende hata zirigonge yakadjashinda, ngaridjo redjea harumwa ecentrale, yapvo iyo nde bureau national, yayo bureau yahe usukani wa masiwa. Apvo ngaraamini eka zende hata ziwaswili usukani wa masiwa, ze ziwaswili daula. Aka wao ndo walo na statut pvokao ikubaliwa ne daula, wao ndo walo na masharti pvokao edaula ngwayakubaliyo. Epvenge pvatsu sisi, ridjaruono ukaya narendelee, Beka rendelee he namna inu, ngaridjo waswili. Epvenge sisi Bambao ya Dju, omuhimu akao ripara pvandru ukaya ngasina wananyasi ukao wala harumwa le jera la Mwali, ukao nde bureau régional yahe syndicat ya usukani wa masiwa, ukao ikubaliwa ni madhwamana usukani wa masiwa leo ka ngiyo bureau, ukao ngiyo légitime ya ufanya hazi pvwadzima ne bureau national ya usukani wa masiwa. Pvao waono ka ngwaruhao wadje hunu, izo wabembeya wambilwa kazidja watosha, sharti wadje waendjeziwa ho djumwa izo, ukao ngazeshiyo harumwa she isiwa sha Ngazidja. Pvenge wananyasi wa Mwali waroha wadja zao pvanu, randzi waroha hata udja pvanu, wadje harumwa usukani wa masiwa wafanye ze hazi na sinoho, sha pvao e cellule yahe Bambao ya Dju, kwadjadjo djuwa uka pvanu, waono wananyao wadja pvanu, wambilwa ka wadja nao pvanu, wawaisha mwa wananyao ngwaruhao, waredjei Mwali, ike kwaono fursa ya upara wananyao, ayo wananyao wa Mwali, wadje harumwa e Bambao ya Dju, wadje waone ye cellule yahe Bambao ya Dju, wadje waone bureau. Haka ngarimwambiao ni ukaya nyi wananyasi wa Mwali mlo pvanu. Yinu bureau yahatru sha inu karidja zini. Yinu rikubaliwa ne midji yo mine, rinikwa pvanu, riwaha pvanu, rihisa, rikawantse cellule, wandru wontsi piya kama zaidi, tsa inu ngiyo pvanu, ngamwonao mredjei leo, kedja changer sha ngiyo pvanu pvapvo. Yapvo ndapvo ko karitsina ze mwaye sha ridjo kaririha, au rirendjezao, o djumwa pvo. Epvenge ridjo omba Mwenyezi Mungu ya ukaya, omdjo pvanu wa wananyasi wa Mwali. Mdje hata mwaswili harumwa e Bambao ya Dju. Hata mdje muhundre, yapvo ngapvo manatija ukao ngamdjo ka uziparisa pvanu. Namna ukao eka mredjei harumwa she isiwa sha Mwali, ngamdjo ka henda ila shingazidja ukaya ngamdjo enda mwambe izo mwaona. C'est-à-dire ukaya région yahe she isiwa sha Mwali, mwaswili harumwa e Bambao ya Dju, maudu ka Mwenyezi Mungu apvendze ngamdjo ka ufanye retour yanyu, ngamdjo waswili salama harumwa she isiwa sha Mwali. Sha rikubaliana pvanu ya ukaya, e bureau yahe cellule yahe Bambao ya Dju, watriya ndrongoo pvokao ndziani pvokao ngazendeleao, mifano pvokao raha, kapvatsi wananyao washenkeza harumwa ze habari izo. Haukaya, ngasi pvanu wakubaliana ukaya, si wandru wahe région yahe Bambao ya Dju, rikubaliana ukaya ina usiku, wandru wakotize riali 100 pvanu, hata haina mndru djo ka ufanya taxi pvanu ina usiku yatowe riali 100. Izo ngizo na sababu. Ze riali 100 izo, eka wewe le gari laho limenyeha, nge lazimu iyo, urengwa usaidiwa hule moteur utre harumwa le gari laho. Sha eka usaidiwa kaya hule moteur utre harumwa le gari laho, eka upara riali 10, apvo nge lazimu ukaze riali, e mapesa yala yadje yazaye, e mwananyaho yadje yahone faida. Eka sisi ridja pvanu, ridja harumwa e midji inu yo mine, haina wandru ngwamilikiyo ze mali zawo, ngwazirumiao he namna waziono maslaha. Haukaya ngaridjo uza pvanu, ya ukaya wananyasi wa Dzahani ngwaonea hao, ngwarumiao mahala hapvo haze pare, ngwarumiao ka wandru wontsi piya, walo na magari ngwawasaidiao, mabinguni ngwaonea hao. Nde namna yeni pvanu wapvo ngwafanyao, eni pvanu gari lamenyeha ngwalekezao, wananyasi wa Mvuni, nde namna iyo, wapvo, donc zana kwezo wazitanziani ngazendeleao, zidja tazi waswili wananyasi wa Nkazi, ukao wapvaha inu, wene namna ukao, wahulu magari, ukao wandru wakubaliana wontsi piya ya ukaya, nge lazimu ya pvaha inu he mapesa rilo nao, hau mikataba rafanyao, haina mndru ulo uyenshi harumwa ye mazoferi yafanyao hazi hunu, nge lazimu yo warokuriya, ye udjo ka hundra le gari ilo yahundre, ze ndrongoo izo nguza ushahidi nguo, e magari yao yahulwa, e nusu yaliwa, ngapvo nusu raha yatsuliwa, na la sala tulwa ndziani uko, nge lazimu yo haina mndru ya bénéficier. Pvokao pvatulwa ndrongoo nyumeni, pvokao wadja wanambiya zo si syndicat, au si cellule yahe Bambao ya Dju, ya ukaya pvaha ngasina wananyasi wadjeni pvokao ngwaenshio harumwa le bavu linu, wananyasi wao ngwauhama ukaya, wao wandru pvokao ngwao harumwa e région Bambao ya Dju, wazaliwa hunu, walelesheha hunu, ngwalaliyao hunu, ngwalao shahilwa hunu. Hapvo ko, sisi harumwa e région yahe Bambao ya Dju, ne mikosi yahe Bambao ya Dju, si ukubali uka haina akubali ka ngwa adhérer harumwa ele shama lahe Bambao ya Dju, uwe tsi mdjeni. Sha uwo mwinyi mdji pvokao, nge yapvo haudunga ze kanuni za lazimu. Pvenge dalili ngarizionao, shahidi nguo, hauka ngasina magari pvokao, Président Jimo nge yapvo, juzi rihundrana na gari dzima pvokao, linikwa mwananyasi mdjeni. Yakaya pvo nge lilo ngufanyo hazi, adja rambulisa mapesa yao, ela baki ngwadjo do tsaha, ela baki wanike mwananyao mdzima, mana leo wendo nori. Uliho mdru na wapvanu wamwongo Asadi Murtadha Athumani Mmadi, tsilawa harumwa shisiwa sha Mwali, imma hudjando, Zurdani. Tsidungana na Président Antoine. Ridjiwa na umdjo wa Bambao la Dju, mwarikaribisa pvanu. Hauboshia marahaba. isendika nkuu iliyo harumwa ishisiwa sha Ngazidja, na hubushani marahaba, uka wasi riono, ridja au terrain, riono zindrongo. Hauhudjulizani uka neka mwende Mwali, wasi rirenge zidhwamana, kamsu wadjeni, uka zindrongo zino, hata wasi ngeri na hamu nazo, ndara zipvelehe Mwali namna raona, dairi tsingia hamu. Razifanye namna izo muzifanyao, mana zina picha ndjema, djo pvendza lipicha lino naliona pvanu, nalipvelehe Mwali. Na zino nguna, namna narengwa mdji wangu nadja huno, ni namna ndjo pvendza neka mwende Mwali hurengeni, na kakula taabu mwaiona na wasi muswamihi, nikaridjo pvendza mwapara taabu. Imma hungeri miyao miyeso rifanye msafara wa hairi na baraka, arende dzatu, haudjidwa na ushukuria i Radio Média mwari karibisha pvanu. Wassalamu alaikum. Kwezi ya mada ili mdjuwao, aisha mwishiya mayene amba mama hatu baziyo. Sha izo kawajibu, akabale kafu watsanganyiha haswa maisilamu, wandru uweziyo, tsiba hinde za kiislamu. Sha madama karisi harumwa darasa, karina harumwa darasa. Sha ndo kaya, msokandza nesheleze ze kalima ndzima, ikao ngalidjo hunganya, libaliye, haini ndrongo ikao zistahiki, sawa na zinu. Baada shukura, ridjo shukuriya Bambao ya Juu, na haini taratibu iwaifanya, no rishinde riwaswili, ya wambia kana iyo nde ndjema, uka pvanu haini dala wahala wapvona pvo shema, ilo ndele ndjema, na ilo ndela wanano wati. Ipvenge haini ndrongo ridjo zifanya Bambao ya Juu. No rike harumwa taratibu ya hutukuza o wananyasi neze hazi zahatru, iyo nde ndjema. Kapvatsi mndru udjo critiquer tsena. Awe ka critiquer, mdjo critiquer, heheli ya uno masula hasheza hatru, si mashofera, ngazidjo henda ho pvwadzima wahatru. Rishukuriye tsena, riyesheleze ze kana, inu nde faida iko parihaniha, eka ndrongo pvwadzima. Rishukuriye Mwenyezi Mungu pvo rashinda rahundra hazi, rifanyao, radjulana, yatsongeza wananyasi wangu ha Mwali, wahadja hunu kihazi. Aka wadja kihazi. Ngwadje ili eze ndrongo razifikiri pvadzima kiusukani wa masiwa. Zifaiye masiwa yo mane. Aka mwaore ngwadjo hudja, eka mwa pvadzi. Upva mwidja wa usofera unu uhana mbawa zindji. Sha haini ndrongo wandru wazifanyao, e faida ya handani ndo udjulana. Nge leo, ridja pvanu, ngaridjo shukuriye Bambao ya Juu, warenge furswa inu, waripara ndasi na wananyasi wa Mwali. Pvanu usiku wa leo, ngari karitsula hana, sha rika udja rilauliane, wananyasi wa Mwali waone, eheli ze ndrongo ziliyo hunu, itsitsoka wambiwa ni usukani wa masiwa, sha pvanu pvaha ngwaonao, eheli ze ndrongo zendao, au kapvatsi sisi rende iho, riono heli ze ndrongo ziko henda, rifundishiya zindji Mwali, pvo radja hunu ranisa urekebesha, inde mana pvao wahadja, ili ridje rianyise e marekebesho. Ipvenge ngaridjo weshela marahaba, na ukaya na riombe dua sontsi pia, Mngu adjaaliye omwendo wahatru. Kazane, e majawabu yaho bo shema, karina kuyatowa pvanu yaukana, yaonga oharumwa mishindzi. Nana majawabu mandrwadjina yaukana, yatekeleziwa pvanu, pvanu shinsha sha mashofera, karina udjuwa ukana, ngaridjo udjuwa ukana mkataba wa mwelewano wahatru ndasi ne madokera. Sha karina udjuwa ukaya rikentsi rihundre, ukana ngapvo fonctionnaire, ani, fonctionnaire ngari mndru wa hazi wa fonction publique, andi haundi yakana pvala yeye mndru wa hazi wa usukani wa masiwa. Ze taratibu zahatru na riombe dua Mngu adjaaliye. Eze jitihadi zifanywa ni usukani wa masiwa hahandza e shama shinu shike shama. Ze selwili zinu zike selwili za shama sha kweli. Hauka e shama sho tsi sha ndapvo. Shama sha kweli ye faida wandru wado iwona dhwahiri ye dini. Sha tsi mpaka mndru yaeleziwa. Ngwadja eleze ndrongo izo zikamilishihe, pvanu zo ndziani, izo katswenda nayi. Ngwadja eliye ze faida za wandru pia. Rizirwawe si usukani wa masiwa, rirwaliye wanantsi, rirwaliye ntsi, rirwaliye majirani. Ba pvanu mtsango wahatru harumwa entsi inu wotsi mtiti sha ukoniha. Epvenge ngarandzo randzi leo, udone ha basi si afikiri ama, sinde rarenge nambari ya handa, harumwa utsangia entsi. Ngaridjo womba dua pvanu eka Mngu apvendze Mwenyezi Mungu arinike taufiki. Inshallah. Ba ngasina mazarifu pvanu wa washili, nana wa Itsandraya.